Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр ахлаԥшра зырҭо аусбарҭақәа рҟынтәи 2017 шықәсатәи аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 400 миллион мааҭи инареиҳаны. Ирзарбаз 2 миллиардки 700 миллион мааҭ инареиҳаны ахаҭыԥан. Абиуџьет иҭамлаӡеит 308 миллионки 700 нызқь мааҭ инацны. Иазгәаҭаз аплан ахьырзынамыгӡаз еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьеит. Есышықәса аӡын агәҭаны аԥсыӡ ркот. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи аԥсыӡ ҟамлаӡеит, иазгәарҭаз апланқәа, ну, 10 процент раҟароуп инарыгӡаз, иркыз аԥсыӡ. Убри иахҟьаны абиуџьет ахь иҳазҭамгалаӡеит 120 миллион рҟынӡа мааҭ. Егьирахь ижәдыруеит, иҳаман апроблемақәа, акурорт сезон азыҳәангьы апроблемақәа ҳаман. 75 процент роуп абри аҭыԥқәа иҟоу зегьы аус зуаз, 75 процент ауп. Ашәахтәқәа иаҳмоуаз 80-ҟа миллион аҟара иҟазар акәхап. Александр Гәлиа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра економика аҭагылазаашьа ашәахтәқәа реизгарагьы ианыԥшит. Аԥсны аекономика уахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа иҽеиӡамызт. Ҳа иҳамҳәои, абри ахәаахәҭра аҟны атоварқәа реикәыршара, ахәқәагьы реикәыршара уахәаԥшыр, 20, 25, 30 процент аҟынӡа имаҷхеит, 16-тәи ашықәс иара еиҿаурԥшуазар. Аколлегиаҿы ирылацәажәон раионцыԥхьаӡа абиуџьет иаларгалаз ашәахтәқәа рхыԥхьаӡара. Аҟәа ақалақь аҟны уи 98 процент артәоит, Гагра раион 68 процент, Гәдоуҭа раион 92 процент, Тҟәарчал 75 процент, Гал араион 93 процент, Очамчыра араион 47 процент. Инеизакны республикаҿы аплан анагӡараҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, аха ашәалатә шәахтә азы 100 процентк инацны, амазаразы ашәахтә 110, акцизқәа 189 процент. Аилатәараҿы иара убас ирылацәажәон анаплакқәа рҟынтәи ашәахтә аизгаразы аусбарҭақәа иҟарҵаша. Хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа зегьы ашәҟәы рҭагалара шхымԥадатәиу. Ашәҟәы ҭагалара ашьҭахь еилкаахоит ашәахтә зшәараны иҟоу рхыԥхьаӡара. Аилатәараҿы аихшьаалақәа рыла ашәахтә усбарҭақәа рнапы ианҵоуп абиуџьет ахь ашәахтәқәа ралагалара хылаԥшра ӷәӷәа арҭарц. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.